Pamiarsa, perekonomian Bali sane kasokong sektor pariwisata sampun ngawit ngelimbak. Napi malih kewijakan pemerintah pusat sampun mungkah penerbangan internasional tur nedunang level PPKM Bali ke level kalih. Yadiastun pariwisata Bali sampun ramia oleh pangrauh wisatawan domestik, nanging kaaptiang setata disiplin negepin prokes. Kewijakan pemerintah malarapan mungkah penerbangan internasional tur penurunan level PPKM Provinsi Bali nuju level kalih, kasanggra becik olih samian angga. Kewijakan inucap pacang mawasana ring sajeroning panglimbakang ekonomi Bali. Manut pangurati ekonomi, sane taler pinaka Ketua Badan Kerjasama utawi BKS LPD Provinsi Bali, Nyoman Cendikiawan, multiplier efek saking pamungkahan penerbangan internasional janten mawasana pisan. Sektor-sektor panyokong pariwisata minakadi jasa transportasi, hotel, saha restoran, pacang mawali nglimbak becik. Baga UMKM taler sida nincapang produkipun. Sektor pertanian sane nagingin pabuat restoran miwah hotel pacang mawali molihang pesenan. Asapunika taler parikrama ring widang adat miwah budaya, taler kakantenang sayan nincap. Pamargin panca yadnya ring Bali pinaka silih tunggil panyokong ekonomi krama. Makudang-kudang sektor panyokong ekonomi kapastikayang sayan nglimbak. Nanging dane ngelingang mangdane krama nenten ngluputang protokol kesehatan. Saha anut ring samian pawarah pamrentah. Sajeroning nambakin kawentenan klaster anyar miwah gelombang ketiga COVID-19 ring Provinsi Bali. Dengan konsep petetua Bali itu kan memang ada istilahnya itu panca wa ya. Wareg, waras, wastra, wisma, waskita. Nah, tentu wareg ini kekuatan ekonomi. Kekuatan ekonomi mesti kita tumbuh kembangkan baik di keluarga maupun di desa adat. Nah, ini harapan kita ke depan dengan mulai bergeliatnya ekonomi, terutama pariwisata juga, ini akan menjadikan ekonomi Bali semakin tumbuh berkembang dan lagi-lagi kan didukung oleh yadnya ya. Karena yang menggerakkan ekonomi Bali itu baik panca yadnya dan semua komponen itu menjadi bergerak, berkembang. Dari sektor real, semua komponen akan bergerak dengan adanya yadnya yang dilakukan di Bali. Tentu lagi-lagi prokes yang memang menjadi saran dari pemerintah kita tetap ikuti secara ketat gitu. Pemerintah pusat setata rajeg ngicen wantuan antuk nangiang ekonomi Provinsi Bali. Silih tunggilnyane malarapan ngirangin galah karantina dados tigang rahina. Yadiastun turis asing durung rauh ka Bali, wisatawan domestik sampun sayan akeh sane malancaran ka Pulau Bali. Riasa, Bali TV.